Tere jälle, käes on taas kord kolmapäev ja eetrisse on läinud järjekordne mussisaade, mis muss on. Tänases saates on mul külas mitte ainult üks mees, vaid kaks meest. Nimelt on alles iluti välja tulnud selline huvitav asi vinüülplaadi peal nagu Eesti räpitekstide luule kogumik. Ja täna ongi mul saates külas kaks meest, kes selle välja on annud. Kaks Tommi, Tommi Põi ja Tomme Faru, tervist. Tšau. Rääkige siis, mis muss on, et sükkene hämmastav vinüül on nüüd välja tulnud. Mis see endas sisaldab ja mis see on, et nendel inimestele, kes pole veel üldse sellega kursiski? Mis muss on? Tegelikult mis muss ei ole, sest et siin plaadi peal kõlavad siis räpparid aga pellas, ilma helisaateta, ilma siis nii-öelda muusikilise taustata. Ja noh, luuleplaat, võib-olla hoopis järjejutt, aga võib-olla hoopis, kuidas on nimeti vanasti? No ma ei tea, DJ-t saavad näiteks kasutada seda kuskile. Ah jah, okei, scratchimiseks. Saab nagu lõpmatuseni teha neid lugusid veel. Et jah, sõike teissugune formaat igas mõttes. No esimene räpi tekstide luule kogumik tuli välja nüüd aastaid tagasi ja see tuli raamatu versioonis välja. Et see on nüüd siis vinüülina, et kus tuli see idee hüpata sealt kirjanduslikust nii-öelda pooles siis lausa helikandjale? No 2006 nagu tegelikult tuli see raamat, et see olemast Eesti räpitekstide kogumik nagu. Ja me tegelikult 2015 hakkasime Toomasega uuesti rääkima, et me tol antud ajahetkel olin Tartumaal, nagu, et võiks selle teise osa nagu välja anda, nagu, et raamatuna. Ja siis me tegime kolm korda, küsisime Eesti Kultuurkapitalilt raha ja ei saanud. Ja nüüd siis selle aasta aprillis jälle saabus kuupäev ja siis hakkasime jälle arutlema, et võiks teha, aga me ütlesime, et me ei taha. Nagu, et see raamatu formaati, jah, siis enam nagu proovida. Et pole nagu mõtet, et küsiks nagu siis juba vinüüli, nagu, et samas teaks. Ja siis vantsid. Just. Ja lihtne see oligi. Jah, et noh, tegelikult veel mitte, et raamat on ka äge, noh. Et raamat on klassika ja arvestades seda, et võib-olla, et muretsides noorte lugemuse pärast, eks, et siis raamatut oleks nagu lahe lugeda ja nii edasi. Aga kuna see mõlemad siuksed vaiksed kapi vinüüli sõbrad nagu juba pikemalt aega olnud. Ja siis see formaat on teinud nagu kõva comebacki ja mitte siis ainult sellist küpsemas keskeas, meeste seas või naiste seas, eks ju, vaid igas nagu vanusegruppis mingis mõttes, eks ju, et antakse ja re-release tehakse ka väga palju, siis mis nagu natukene nagu uurides asja nagu jäi silma, et Eestis ei ole luule vinüüli välja antud 80-ndate lõpus, kas 88 või midagi, seal oli aalad viimane aasta, kus midagi üldse ilmus. Ja samas, noh, minu lapsepõlve ja Tommi lapsepõlve on täis Onu Reimus ja kes seal kõik olidavad. Onu Reimusest, eks ju, ja igasugustest erinevate maade rahvaste mõinasjutest, mis vinüülplaatidele pandi, kuni siis ikkagi ka täiesti ägedate ja selliste legendaarste Eesti näitlejate poolt sisse loetud luule või ka kuuldemängu või mis iganes nagu plaate, mida siis lapsepõlves ja teismel seas sai nagu kõvasti kuulatud. Hiljem, noh, mina rapmuusikat siis tegeva tüübina nagu olen neid nagu kasutanud ja koos oma siis produtsentidega ka scratchide või sampli tükkide võtmiseks, eks ju. Ja siis oligi, et teeme vinüüli. Nii lihtne. Kui palju isikuid siia kokku saadi ja milles see nii-öelda, kuidas valik üldse tehti? No siin nagu selles mõttes ütleme, see sisu pool on nagu pohas ikka Toomase teema, et me nagu isegi nagu väga nagu ei arutlenud, et tema on siin ütleme, et seremooniameister, et tema nagu tegi siukse šovinistliku valiku. Jah, seda juttu ma kuulen. Elu lõpuni me nüüd seda kuulen. Tegelikult jah, see valiku ma tegin siis lähtudes enda isiklike parameetrite järgi sellest, et mis on nagu hea lüürika, lüürilises üldse, eks ju, ka hääled, millised hääled tüüpidel on, milline esitusmaneer natukene, et noh, seda ma nagu peas nii-öelda mängisin nende mõtetega. Ja siis kindlasti ma nagu tahtsin, et noh, ma ei tea, see on
mõtetud topik tegelikult, see selline vana kool versus uus kool versus ma ei tea, mis iganes kool, et seal oleks nagu laiapõhjaliselt siis ütleme sellised tüüpi, kes viimase 10 aasta jooksul on nagu silma paistnud. Mitte siis sellises ainult nagu sellises kommerts mõttes, et kellel on mingi tohutult edukalt lood läinud raadiotesse ja suureks ja tüübid on ajakirjandus ajalehtides, mitte ainult see pool, vaid ka lihtsalt, et tõesti see lüürik oleks seal olemas. Ja seal on peal siis mõtlen, et nagu sellisest pikemaajaliselt tegutsenud otsast, eks ju, on Jarek, Genka, JFC, eks ju, see osa. Sa ise. Noh, ma ise ka, eks ju. Ja teisest küljest on siis seal peal siukseid tüüpe, kes on nagu viimase 3-4 aasta jooksul üles tulnud Nublu, Krinks näiteks, Rom, et see oleks võimalik nagu siuke laiapõhjaline, et sest selle viimase 10 aastaga jälle on juba palju on nagu see räpp on nagu muutunud Eestis, eks ju. Et sellisest hästi story või loopõhisest ja sõnade mängu sisaldavast asjast on saanud nagu võib-olla natukene nagu lihtsam siks patternite ja selliste slogani põhine nagu värk, eks ju, ja aga muusikaliselt on see asi nagu palju muutunud, eks ju. Ja see, kuidas rap muusikat tehakse või siis beatid, mille peal rapitakse, ka see on muutunud ja mis on nagu väga loomulik, sest rap on olnud üks ma arvan, et see rap muusika, rap kultuuri nagu siuke pikaajalis saladus ongi see, et igal ajastul või igal aastakümnel ta leiab üles selle kõige rohkem kõnetava teemadeks esiteks ja teisest küljest, kes muusikalist kõige aara omad rütmid. Ja see tähendab, et ma ei tea, kui putukaga võrreldes rap on nagu tarakan, kogu aeg laseb nagu igalt poolt läbi, eks, ja on alati nagu siis pildil. No. Kas seda ei karda, et näiteks kui ütleme, et 10 aasta pärast tuleb siis järgmise vinüüli välja andmine, et selleks hetkeks on rap võib-olla jõudnud sinna astmesse, kus ainult ei ja selliseid lühikesi. No, miks mitte võib-olla hoopis mingid robotid või mingid äälegeneraatorid vastavalt programmeeritud, siis infole teevad mingid äälitsused. No mis iganest on jõudnud, kuhu, no, seda on põnev teada, kuhu ta jõuab lõpuks. Eks, ja no, alati on see et ütleme nagu riidemaist rääkides, siis praegu on põhimõtteliselt tüübid käivad samamoodi riidis nagu 90. Minu nooruskoolad. Võib-olla sellele küsimusele vastuse tegelikult annab see raamat, et kui sa vaatad nüüd seda 2006. aasta raamatut, ega seal oli siukest nagu, kuidas me nimetame seda mõmina räpiks, siukest lihtsustatud vormi oli tegelikult ka päris palju olemas. Nagu. Et ka sinna me valisime sisse tegelikult mingid sellised tüüpe, nagu kelle puhul nagu võiks nagu kõdegi eeldada, et issand, kas see liigub nüüd sinna? Et ei liigu, et näiteks Beat Me esitlusel Eikes esitas korraliku poemi, et ikkagi sundis lõpuks kogu selle seltskonna seal nagu seda kuulama panna või ennast suutis, nagu kuule. Jah. Et see nagu, et seal alati jooksevad paraleelselt kõik võimalikud tüübid, nad tegelevad mingit asjadega nagu, et see, mis, et ja see, ma arvan, et see ei ole nagu mingi häda, et ja isenesest muidugi oleks alati lahe kuulata mingid selliseid foneeme. et see võiks olla tõesti aastal 2030 teema. Just. No me enne kaameradega natuke rääksime, et 16 meest on peal, aga millest siis tuli see situatsioon, et ühtegi naisest isikud siia plaadile ei mahtunud ja võib-olla ka võõrkeelsed? Noh, tegelikult ilmselt ei mahtunud siia tohutult palju inimese peale, isegi nendest samadest, siin ei ole ju Reketit ja Arapit ja väga paljusid tuntud. Siin ei ole, rääkides nagu tuntud nimedest veel, eks ju, et noh, on päris mitmed tüübid, kes nagu kuidagi jäid sellest selektsioonist seekord välja, aga tegelikult, ma ütlen, et kui ma seda nagu üldse kogu seda listi nagu kokku panin, eks ju, ma arvan, et pooledest plaadi jagu tüüpe on kohe nagu veel failis olemas, eks ju, et ja seal oli erinevaid asju, seal on nii, et mõned tüübid ei ole aktiivsed olnud, eks ju, Reketiga või näiteks Sammalabemega oli see lugu, et mõlemad tüübid just, neil ilmused albumid, nad tegelesid sellega ja see on täiesti nagu respektaabel põhjus, keskenduda ikkagi seal põhiasjale, eks ju, ja teine see on nagu siis selle vinüüli formaadi mahutavus, eks ju,
et ühele plaadile, ühe plaadi küljele mahub 20 minutit heli. See tähendab seda, et ma siin andsin nagu ainuke parameetri, mida tüüpide umbes ette andsin, ja see, et katsuge see tekst või need tekstid mahutada kuskil 2 minuti sisse. Natuke tuleb peale pole hullu, eks ju, ja seda kõik nagu tegid, et ongi, et nagu selles mõttes nagu ma nagu keeli paind ennast nagu siis nagu produtsendiks nimetamast, ma andsin nagu mingid asjad küll natukene ette või palved, aga iga tüüp tegi seda stuudios täpselt nii nagu see tahtis, et seda, et noh, nüüd loe seda flow'ga, nagu sa räpiksid, või loe seda kui luuletust, või loe seda kui kuuldemängu, või loe seda lihtsalt kui teksti, eks ju, mingid piirad peale olnud. Ja võibolla seal me jääleme nagu kuidagi ütlen seda ka, et selle raamatu puhul nagu täpselt samamoodi, et noh, seal tekis see sama küsimus, et mis välja jäi, et noh, täpselt samamoodi, aga seal ei olnud ka mingit nais-MC-sid, ei olnud ka seda Eesti-Vene häält nagu. Ja selle raamatu puhul me ju ka kuidagi nagu mõtlesime seda, et järsku see boostib midagi, et järsku mingid tüübid hakkavad oma enda isiklike raamatuid välja andma ja tegelikult noh, Antsiki nagu, et samasõttes, et ja noh, me näeme ise siin ka juba mingid teatavaid võimalusi teha nagu, mitte nüüd on 10 aasta pärast nagu, et samasõttes, aga juba siin võibolla lähiajal mingid asju juurde. Et noh, mind ennast näiteks üks vene kultuuri huvilisem on väga nagu huvitaks nagu väga huvitakse vene, Eesti vene hääl, nagu, et sõnast, et see võiks olla väga, väga põnev. Täpselt on, noh, nais-MC-de puhul ma kahjuks midagi ei tea. No nais-MC-dest, eks ju, jah, võiklesin osavalt kõrvale midagi küsimust enne. Härrasmeeste värk. Just. Aga siis ma tegelikult lasin läbi pea nagu neid nais-räppareid, kes nagu teinud midagi on, eks ju. Neid ei olnud palju ja see, ma ei ole jätkuvalt, noh, ei saa öelda, et mul oleks siia maani nagu, et oleks Eestis mingisugune selline naisräppar, kes noh, lisaks, et tal on äge tekst, äge flow, aga see hääl nagu, mis paneks mind nagu kuulama nagu teda, et kahjuks, sorry, daamid. Mina ühtu lahedat tean, aga see, siis ma satuks kohal põlu võtta. See on üks peas soe tütarlap. Ma arvan, et kõik teavad teda. Okei. Noh, et ma ei ole doktor, et noh, peas soe. Aga lihtsalt... Lahmisin praegu. Lihtsalt, jah, mul see mõte käis läbi, eks ju, aga siis ma nagu vaatasin, noh, jälle täpselt see, et palju plaadile mahub, nii edasi, ja kui nagu ainult üks tütarlaps siia nagu siis selle undikarja keskele nagu eita, tundus nagu kuidagi siuke, et noh, et see on ikka noh, mingi tugune, kuidas see sookoodid või, et lähme siis Ameerikaks ära, et me peab olema üks kollane, üks punane, üks must, üks naine ja mingi, et ei. No, sest mahutamisest me rääkisime, et siin tulebki see vinüüli formaat tuleb nüüd natukene nagu piiranguks, et meil viimastel kordadel just saates käinud, et mehed, kes räägivad, et turg dikteerib pigem seda, et sa lähed digitaalseks. Noh, et jah, luulekogugal on kindlasti sellekene omamoodi võlu, kui ta on vinüüli peal, aga kas seda ei ole mõtet näiteks nüüd panna kuskile digitaalselt üles ka, et rahvas saaks selle kätte ja võib-olla isegi panna boonustrakki juurde. See mõte meil on nagu, et see me pole veel praegu nagu väga eriti arutlenud, või noh, tegelikult ma olen isegi arutlenud enda vormide üle nagu, et see aga see mõte on meil täiesti olemas nagu, et see ja noh, enamuse ärradega kellegi ma siit plaadit on rääkin nagu see, et kui nüüd see plaat vinüülikujul on nagu otsas, et kuidas, mis see materjal edasi, siis tegelikult enamus on nagu nõus igast variantidega panna see kuskile teha mingi lehteks ja panna selle üles, panna see nagu müük, noh, nii-öelda müüki mingi, või noh, mitte siis just Spotify siin edasi, et aga noh, sõnaga, jah, need jutud nagu käivad ja noh, mis ütled nagu digitaalse kohta, et me tegelikult ei ole selle plaadi publik ainult nagu siis nagu konkreetselt rap-muusikast huvituvad tüübid. See on ikkagi mõeldud laiemalt siis kõikidele kirjanduse luulehuvilistele ka, keda on kindlasti, ma arvan, et kordades rohkem kokku kui seda räpipuulikult Eestis. Et noh, see ongi nagu see, et võibolla mida peaks ütlema nüüd, et vaadates ikkagi nüüd aastal 2019 nagu neid raamatud, luuleraamatud, mis ilmunud on, et ma arvan, et on ka nagu väga hea kirjandussündmus, et see on et ma siin ei ole nagu ütlema midagi nagu väga nagu häbeneda. Ja mis mulle selle plaadi puhul nagu noh, võibolla sellest häälest me räägime pärast veel eraldi juurde nagu, et mis mulle väga meeldib on see, et mida raamatu puhul ei olnud,
oli see, et me andsime nendele autoritele selle hääle tagasi. Et mida tihti peale, mis nende luuleplaatide kõige suurem nagu tragöödia on, et seda teevad professionaalsed näitlejad ja nad mängivad oma, kui siis öelda, aegajalt pateetiliste hoiakutega selle luule nii purki või nurka ära, et seal mõttes, et seda on nagu pärast nagu jumala piinlik kuulatav. Aga siin on nagu kuidagi see kõik nagu väga heas balansis ja see Eigi tähelepanek seal Raadio 2, see on muideks väga hea, et võtad selle Nublu teksti nagu, et seal Klooga rannas ja avastad, et sellele algus on seal lihtsalt noh, jee, lahe, aga siis avastad, et seal on ka mingi melanhoolne ja depressiivne noot nagu, mis teeb selle asja tunduvalt põnevamaks ja huvitavamaks ja mitmekihilisemaks. Nagu, et nii et ma arvan, et noh, selles mõttes on ta ka nagu luulesündmus. Ja ma siiralt loodan, et Eesti luuletajad võtavad oma hääle tagasi ja anna neidele näitlejatele seda häält ja selles mõttes hakkavad ise ka mingit sellised asju tegema. Jällegi, noh, kus see võiks olla mingi puust mingile asjale. Nagu, et Nojah, eks selle esituse jaoks kindlasti tuleb treeni teha ja räpparid on nagu selles mõttes treenitud tüübid. Jah. Et kui võtta jah, täiesti siuke keskmine, väga head teksti kirjutav luuletaja ja panna seda ise esitama versus siis räppar, kes ei pruugi nii head teksti teha, aga ta esitab seda kordaks parem. Kuigi seal plaadi peal oli ka, ütleme selles mõttes, et võib-olla siukseid klišee tüüpe natukene, et ma oleks kuidagi eeldanud, et nad oleks võinud rahulikumalt võtta. Nagu, no see on mõttes lihtsalt lugeda oma teksti, mitte seal nagu kuidagi sisse nagu, noh, et see, aga kuna ütleme, kunstiline juht andis neile vabad käed, mida mina ei oleks annud. Nutate ja loete monotoonselt. Nagu. Räpp on elus asi. See on nagu kuidagi, mulle väga meeldis, et ma olen elus kohtunud ainult ühe raamatuga, kus on siis väga konkreetselt, see on Kastjevi töölislöögi pois ja seal oli väga konkreetselt loetud sisse, et kuidas tuleb seda luuletust esitada, et see peab olema monotoone, nagu vabrikus antakse noh, ala mingisugust laule ette, et see on mitte mingisugust noh, mingisugust emotsionaalselt värelemist olla ei tohi, nagu, et seal oleks ka Toomas tegema neile mingi juhendi. Ma ei tea, mulle ei meeldi, kui sõnad... Sellepärast sõnad, ma ei olegi see kunstiline. Mulle meeldi, kui sõnad lähevad raamatusse surema. Just. Nagu. Ja ongi käes taaskord kurikuulsa välireportaasi aeg. Ka meie toimetuses tegutseb üks kõva räppluuletaja nimelt Sten Koolman. Vaatame, millega ta sel korral meid üllatas. See on minu kandideerimisvideo Eesti räpptekstide kogumik Vol 3-le. Välk selgest taevast, pauk luuavarrest. Mees, keda keegi ei osanud oodata. Seekordne kannakinnitus ehk tuleb parem, ent aega on piisavalt, ei tasu tormata. Köhin kopsud puhtaks enne, kui võtan sõna. Just kui astma käes vaevlev Darth Vader. Suu suitseb, kuid valesid ei kõla, sest täiesti normaalne ongi uus Vader. Räägin sellest, mis minu jaoks tähtis, lükates kõrvale välja pakutud standardid. Ja mis siis, kui üritus luhta läkski, sest päriselt igavene pole ükski madalik. Üles ja alla tõusud ja mõõnad, lainetus teeb meid kõiki tõbiseks. Üles ja alla tõusud ja mõõnad, kuid kõik on korras päris tõsiselt. Keda kõige kergem ja raskem siia rääkida peale oli või olid kõik kohe, et kui pakkumine tuli, siis hüppasid peale? Põhimõtteliselt ei, koostöövalmidus oli super, et noh, et seal oli lihtsalt osade tüüpidel on ajaga nagu on ja nii edasi, et see osa nagu klapitama saada oli noh, eeldas noh, mingisugust mängimist ja ümbermängimist ja võib-olla veel korra ümbermängimist, et aga selle koha pealt respekt, eriti suur respekt kõikidele tüüpidele, et mehed olid niimoodi, et super, teeme ära nagu, et ei mingit seebitamist. See oli lahe, et jah, siin kõik tulid kaasa nagu hästi. Okei. Ja ei olnud kedagi sellist valget paala, keda oleks tahtnud, aga kahjuks ei mänginud kas logistiliselt või muu elutatu välja. No, mul on mõtlengi, et kahju, et Reket ja Samalabe, kes olid ka nagu, noh, väga oodatud siia selle plaadi peale, ei saanud lõpuks sellest osa võtta. Aga, mis see nüüd, noh,
Ei. Seega saite kõik kätte. Ja. Kui üldegi nagu, noh, ma räägin, et nagu tegelikult ma ütlen, et kogu seda nimekirja nagu kõiki tüüpe ma nagu tunnen ka isiklikult pikemat või lühemat aega. Ja enamusega neist ma olen ka lavalaudu jaganud, eks ju, et ja siis noh, ei olnud nagu seda häda, et Tom pani väga maitseka nagu kompa kokku, et selles mõttes, et jällegi ütleme võib-olla siukse selle tseeni välise inimesena, aga võib-olla siis ütleme siukest kirjanduste luulet hindava inimesena, et noh, et on nagu väga hea nagu siuke ülevaade mingitest asjadest nagu. Ja jällegi, mis mulle selle plaadi puhul väga meeldib, me oleme jälle saanud hakkama ju sellega, et me oleme tegelikult mingi verstapasti maha pandud, et 2006 nagu näiteks see sama raamat on ju, et ta tegelikult elab kogu aeg oma elu, et vaatan, ma ei tea, keel ja kirjandus, looming, nii edasi, toimuvad mingite teatavate rap-tekstide nagu analüüsid, alati toetutakse sellele raamatule, alati toetutakse Jürgen Rooste sissejuhatusele, noh, kivisilniku väljuhatusele vähem nagu, et see on nagu kuidagi väga hea nagu verstapost, mille järgi siis hinnata seda mingit teatavat hetkeseisu. Ütleme, et võib-olla seal noh, mis on nüüd kahju nagu, et mida me võib-olla veebi asjas saame teha, ongi see, et tõesti jällegi anda mõnele kirjandusega seotud inimesele kogu see materjal kätte ja ta teeb nagu mingi siukse, noh, ala mingi 10 lehekülge pika mingi siukse analüüsi, et mis see siis on, või noh, teine võimalus on see, et mida ma ise vinüülplaatide ostjana nagu selles mõttes avastan ja mille peale me nagu tegelikult väga ei mõelnud, on ju jälle, noh, natukene hilja on tagantjärgi tark olla, et raamatud. Tegelikult pannakse vinüülide vahele ka raamatuid, väga korralikud, et me oleks võinud ka tegelikult teha sinna ühe sükse, võib-olla mingi sükse analüütilisema teksti vahele, nagu, et aga noh, ma ütlen, et seda saab mõelda mingites järgmistes kordades. Nagu, et. Just. Kuidas kultuurkapitali suhtumine oli, et kas te arvate, et oleks saanud seda toetuse kas siis, kui te oleks saanud selle uuesti välja raamatuna või pigem see, et plaan oligi anda välja vinüülina, see võib-olla pööras rohkem tähelepanu? No. Ja see formuleerus ümber, et meil nagu... No kui kolm raamatut, see põhimõtteliselt see komisjon oli suhteliselt sama. Ja et kui see komisjon on sama, see komisjon on vist 2 aastat nagu, et saanud, et eks see komisjon on sama, et siis nagu tundus, et nagu, noh, kolm eid tuli ära juba nagu, et siis noh, neljanda peal on nagu noh, ilmselt noh, ma arvan, et võibolla seal tõesti oli see teema, et oho, et formaat on uus. Ja muidugi seal me appeleerisime ühele põneval asjale ka, et ma leidsin, et Eesti noort luulet vinüülisarja, et see on siis, kus on Kaplinskid, Runnelid, Jüri. Jah, oli Viivi Luike, et see on see, nagu, et 62-72 ja siis me kuidagi nagu, noh, proovisime seda siuke, et noh, see oleks mõtteline järg siis nagu, et see on see, noh, kuna seal on ka päris palju sellised noori autoreid, keskiajalisi autoreid, et siis see kuidagi nagu võibolla see aitas ka natukene kaasa nagu. Ja nüüd võibolla tõesti nagu, kui ma hakkan mõtlema, et väga paljud inimesed, kes kultuurkapitalit raha ei saa oma asjade väljaandmiseks, on kõigi kultuurkapitali peale kurjad ja tigedad, aga me just oleme tänulikud, et nad kolm korda ütlesid meile ei. Sest tegelikult sisulis maais me saame enda jaoks nagu lahedama asja nagu, et see oli nagu kuidagi see oli kuidagi nagu põnev. Noh, mis oli alguses tekitas nagu lihtsalt hämmarit veitsa, selle teise raamatu jaoks oli kokku vist üldse mingi kuskil 40 autorit nagu, vaata, nagu võrreldes versus 22 või 26. Ühesõnaga, et esimese raamatus oli märksa vähem autoreid, siis versus ja siis ka see nii-öelda see ampluaa, noh, et see oli veel laiem nagu, ehk siis ja materjal oli kindlasti ka parem, küpsem, eks ju. Plus veel siis noh, et 10 aastat noh, on nagu möödas, et täpselt jälle siuke, et kui see nagu iga 10 aastagant annad siukse ülevaate asja välja, et siis endal tundus maruloogiline, et kuradi kohe jau, kohe saabki hakkata andma välja seda. Ja siis oli nagu, noh, ma olin nagu veitsa nagu olingi ämmaris, et kurat, et mis siis nüüd, noh, ja eelmine kord veel plus siis see 2006 ilmunud nagu teos, seda ikka nagu see sai ikka kiite eeste takka nagu, et selles mõttes, et kirjandustüübid rääkisid seal oma arvustustes, noh, Perk Vaher ja kes seal kirjutasid ikkagi nagu väga ülistavad, et kurrat, et... Ma võtan, et väga palju kirjandusteadused on kasutanud seda teksti. Jah. Nad on mingit räpi seisu kokku pandud, et siis on nagu nad kuidagi nagu väga nagu konkreetselt sellele tekstile toetud. Nagu, ja uurimustöid, noh, on ka tehtud, kus on nagu siis seda tsiteeritud, mingid lõike, mis iganes, et just. See on nagu jah, kuidagi nagu olnud väga...
käepärane värk nagu ja nagu väga hästi. No nüüd, nüüd saab hakata ju tegema selles mõttes, et nüüd saab teha veel raamatu ja vinüüli ja siis DVD. No, sellest, no nüüd saab ja kasetti ja VHS-i. Ei, panu me üksel formaadil välja, et sa pead endale hankima kuradi seadme. Ja et, no, selles mõttes, et ma ütlen, et tegelikult no, üks paljudest asjadest oli, ma olen oma enda nagu asja peale mõelnud tükka aega, et no, ma tahaks ise ka nagu teha mingit, et no, võibolla mingit asja või luule asja. Nagu, et, ja siis tegelikult ma mõtsin vinüüli peale, et teeks ise luule vinüüli. Nagu, et, sest, ja siis kuigi sa sattus nende asjadega nagu kokku, aga, sest, et, aga siis nagu noh. Et nüüd ma vähemalt nüüd mul tekis mingi ettekujutus, et see palju see maksab ja kas selle ei ole pointi nagu, et see, et see on nagu, et see on natuke liiga kõradi fancy. Nii et põhimõtteliselt võib öelda, et selle plaadiga, või no mitte ainult plaadiga, vaid nii raamatu kui ka siis selle nüüd vinüüliga, et võibolla saab rap tekstid saavad ka siis nagu nii-öelda selle päris nii-öelda kunstilise tähenduse või et lõppude lõpuks päris kunstnikud või, või kirjutajad hakkavad seda ma arvan, ei saa, nagu et sellest, et siin on mitu asja nagu, et sellest, et see on juba keerulisem ja komplitseeritum kõik. Üks asja on see, et need on ikkagi, see, mis jääb minu jaoks nüüd segaseks ja mida võibolla Tom oskab rohkem kommenteerida, et kas nad on kirjutatud sellised tekstid, mis ei ole mõeldud esitamiseks või on nad kirjutatud sellised tekstid, mis ongi mõeldud see, et, no, et see võiks olla kuskil sahtlis, see on mul mingi luuletus nüüd. Vot see on nüüd nagu see keerulisem osa, nagu, et selle mõttes, et, sest et, no, küsimus on ju see, et no, Allan Vainolal on ka ja Sõpruse puiestel ja kosmikutel on tohutult poeetilised tekstid. Nagu, et, no, küsimus ongi see, kas nad on luuletused. Nad ei ole ju. No laulusõnad. Noh, nad mõeldi laulusõnadeks. Nagu, et see teebki asja natukene nagu minu jaoks keeruliseks. Nagu, et. Me võime muidugi siin vaielda sel teemal tohutult palju, aga mulle tundub, et... et no. Mina võtan võrdsuse printsiivi alusel. No näed, naisi ja mingit Eesti venelasi ei ole, siis, aga ta võtab võrdsuse printsiivi alusel. Ta on see fragmenteeritud. See on nagu selle Varro Vogla, kui on see gei teema. Aga võta siis vana mestament ette ja anna kõigile, kui nad hagu. Päevade ajal oled vahekorras kividega surnuks. Mis asja? Vabandust. Juba räägid mitmes kord, siis päevade ajal vahekorras olemas. Toomas, ma ei saa aru. No seal on päevad. Ma ei taha, kui kividega surnuks. Ma ei taha. Ennist sai mainitud, et rap-muusika või nagu see rap leiab alati põlvkonnast üles need võibolla sellised rebelid nüüd või et kes, kellel see hakkab meeldima. Kas teie ei tunneta seda, et rap on tegelikult kaasa versioon pungist ja mis seisvast üldse on praeguselt kelle Eestis? Popsti tagasi aastasse 2006. siis oli jõhker paraleelitamine või see, nagu arutelu käis. Ja ma olen nõus, rap-lüürika ja punk-lüürika on hästi seotud nagu sellega, mis toimub ühiskonnas ja igasuguste sotsiaalsete kitsaskohtade, mis iganes asjadega. Aga hetkel ma arvan, et rap on nagu edasi elanud nagu kuidagi ja elabki edasi ja võtab natukene nii-öelda lõdvemalt neid teemasid, eks ju. Punk, ma ei oskagi öelda, mis seisus on nagu hetkel nagu siis punk nagu Eestis. See, no, minu see küsimus on üldse selles mõttes kuidagi täiesti imelik. Nagu, et sellemast, et minu ei ole üldse enam mingit meelelahutus rebel. Nagu, et see on meelelahutus jumala igav. Nagu, et on hästi pakendatud mäss. Nagu, et Pelevini raamatus on väga ilusest koht Generation Beast, kus tüüp ostab endale konversi tennised ja Ernesto Che Guevara särgi. Nagu, et sellemast, ja seda nimetab poliitiliselt hästi korrektselt pakendatud mässuks. Nagu, et no, ei ole ju, noh, ma täna hommikul, kus juures näiteks oli see teema, et ma vaatasin mingi Public Enemy videoid, noh, et sellemast, mis asja, noh, pane need tüübid sinna kõrvale, mis nendel, noh, noh, kes võitleb oma mingit õiguste eest, nagu, et olete kuulnud või ma ei tea, mingid räppareid, kes räägivad, ma ei tea, Eesti venelast mingi raskest elust ja ma ei tea, või naiste vastasest vägivallast või, et, no, et sellemast, või noh, ja teevad seda nagu, ma mõtlen mitte, et mul on üks lugu nagu selline, vaid teevad seda täiesti programmiliselt nagu, et meil on mingi sõnum või mingi message nagu või räägivad palgavahedest või sellest kohutavast erakonnast, sellest punk rock erakonnast, sellest rebel enakonnast, kes meil seal on, et ei ole ju seda. Undergroundis võibolla siis selles, mis nagu hetkel üldse nagu ja kui palju siin nagu midagi undergroundi nagu alles on,
kindlasti on neid nagu artiste, eks ju, ja seda poliitilist räppi või siis mingit sõnumi räppi mingitel sellistel teemadel. Kõik, mis nagu jõuab siis nagu natuke sellisesse tuntumasse või hakkab siis nagu sellise popmuusika sfääris nii-öelda vibelema, et seal nagu seda mingit mässu nagu küll ei ole, eks ju, et juba tükk aegana. Äkki võibki öelda, et rap, noh, meil on siin peaaegu 30 aastat, tuleb varsti täis ajalugu Eesti räpi. Et äkki on nii, et üldse rap on suureks kasvanud lihtsalt. Ta ei ole enam see teismeline tüük, kes tahab maailma vastu nii-öelda mässata. Võib-olla ta ongi lihtsalt ära väsinud ja alla andnud. Tead, ma arvan, et tegelikult see ei ole päris niimoodi. See on asin selles, et see rap võib olla nagu Eestis 30 aastat ja mujal maailmas juba varsti 50 aastat, eks ju. Vana nagu kultuur ja nii edasi, aga iga kultuur elab nii kaua kui nii ja areneb ka, kui palju tuleb peale noori, eks ju. Ja lihtsalt ma pakun välja, et nendel nagu sellistel kaasaegsetel noortel on pigem need probleemid, mis seotud lihtsalt sellise üldise heaolu ühiskonna olemisega, eks ju. Et ärevushäired ja depressioon ja sellise isikliku mingi mina asjadega nagu tegelemine on olulisem ega selle väljendamine siis oma muusikas kui see, et sa nagu muretsed hoopis mingite vaeste või vanainimeste või ma ei tea, no mingite, noh, ütleme nii, et see muusika, rap, siis noorte rap on ka läinud nagu egoistlikumaks, tegeletakse nagu kõik endaga nagu, et mitte ei räägita siis teistest. No räägime natukene sellest ka, et kus ja kuidas, et Tallinna esitlusel käisin ise ka ära Beatmis, väga huvitav oli, nüüd on Tartu oma ka selja taga, et tulemas on nüüd siis Pärnu oma. Kodulinn. Kodulinn Pärnu, just. 14. detsember, kultuurikubi tempel. Ja tuleb vist siis selline esitlus, koos siis nagu tüübid teevad seal pidu, hip-hop kafe, see on siis sõike tasuta räppipidu, kus siis mingid tüübid tulevad mängivad plaate, võibolla üldse esimest korda mingid tüübid saavad mikrit näppida ja need asjad, jah, seal plaanime esitada. Tädi Helle ja Onu Penu on ka oodatud. Ja. Et ilma nendeta kuidagi ei olegi nagu päris pidu. Siis Oodini sõdalas. Ja tegu on ikkagi selles mõttes, et ütleme sellise musta minevikuga. Musta minevikuga ja musta muusikuga. Meil on kõik on oodatud sinna. Tallinnas oli päris mitu meest, kes käsid ise oma tekste lugemas, et nüüd Pärnus, kas on plaanis samamoodi, et tulevad need autorid, tulevad ise lugema või on see natuke logistiliselt raske? Tead, siin sõltub. Ma olen siin iga kord nagu ennem seda esitust vaatanud, kes kus kandist pärit on. Et toebki kohal pärast üksinda. No, võibolla tuleb Ingmar samal ajal, eks ju, ja samas on kogu see EPT kruu, kes nagu siis tegutseb templis, on ka seal olemas, et ma arvan, et saame esitletud ilusti selle asja seal. Ja põhiline, et nagu linna siis luule ja räpi ja muud kultuuriuvilised kohale tuleks, et oleks nagu tore. No, Pärnu Eesti räpi sünnilinn on, et vist olekski väärikas seal nagu nii-öelda see viimane esitlus teha ja vaadata, mis seal saama hakkab. No jah, ma ei teeks, et nüüd päris viimane on. Meil on nagu Viljandis kutsuti ka, aga me ei ole nagu seda aega veel nagu jõudnud siin kokku leppida. Et kuna see detsember, siis sellega me mõlemad töötame Rae kultuurikeskuses, eks seal detsembrist tuleb ka neid sündmusi päris palju. Siis me peame kuidagi sätitada. Organiseerida ja püsti panna, siis me katsume sätitada. Aga õnneks, nagu ma alati ütlen, et noh, nii raamat kui ka vinüül on siis ajatumad formaadid, et jõuab neid esitusi natuke nagu pikema aja peale ka teha, et ei pea ühe nädala vaatsega tervet Eestit läbi kammima ja siis kiiresti unustusse vajuma. Kas mingisugust remixi võistlust ei ole välja mõeldud näiteks, et nüüd on tõesti teil plaadidais akapellasid, mis enamjalt on isegi üpris rütmi lauldud, et näiteks andagi mingisugustele noortele piidimeistritele pihku ja alasta teha? Võib proovida, aga siin kohal sa eksid, et ei ole rütmi loetud kõike asja. Ja no ma ütlesin, et enam vähem. Enam vähem, aga jah, just, et no ma ütlen, et tegelikult soovitan soojalt ikkagi see plaati endale hankida ja kuulata ja üllatuda. Nagu mina üllatasin peale seda, kui olid nagu kõik tüübid olid stuudios ära käinud, kui ma seda materjali nagu koos siis kuulasin, eks ju. Et
Jah, ja see on ikka luule, rap luule kuuldemäng. Nagu, mina ka muideks täiesti üllatusin, et, et meil oli see test kuulamine, nagu, et saatakse see test plaat, nagu, et siis me viis korda vist kuulasime seda plaati algust lõpuni. Ja noh, selles mõttes testi väga, väga nagu oka, et, et ei ole isegi midagi vinguda. Et, et Toomas on tõesti siin, ütleme, tõesti üks on maitsek asja kokku pandud. No, mitte ainult mina, et, et, et ja, Peeter Salmela, kes salvestas ja, ja miksis ja, seda asja, eks ju, tema nagu soovitused ja kõrgu. Ingvar tegi väga hea kujunduse. Just, et, et see on ikkagi nagu mitmete inimeste töö. Ja eelkõige ju panevad elama noh, need tüübid nagu selle plaadi, kes seal peal on. No, siin sai just üleskutse enne tehtud, et peaks endale soetama. Kust me selle asja kätte saame endale? Kuna me otsustasime Tommiga veitsa, et, et võiks toetada siis ja kasutada müügikanalitena vinüülipoode, mida nagu Eestis palju üldse ei ole, eks ju, ja enamus neist asuvad Tallinnas, siis seda plaati füüsiliselt saab Bitmist, mis on Viru tänaval, siis Old Town Recordsist, mis on siis Olevimäel, eks ju, on nende aadress ja War Clinic Telliskivist. Ja Tartusse psühhoteeki jätsime ka mõned. Jah, et ikkagi vinüülipoed see kord. Et kelle luvi, minge kohale, tüübid, mõnusad tüübid on seal, leiate veel, peale selle plaadi veel palju head muusika. Ja alati võib Facebookis otse ka ühendust võtta. Jah, mulle võib kirjutada, Tommile võib kirjutada. Ja, et igasugused sotsmeedia lingid ma lükkan nagu nii siia alla ka, et, et saadaks ühendust ja kindlasti ära saab selle võtta. Aga mida me ikka teeme, paneme ühe selle vinüüli ja loosi ka kõigile vaatajatele. Et kui te soovite seda hämmastavat vinüüli endale võita, siis ainus asi, mis te peate tegema, on mulle siia alla meilile, mis ilmub saatma lihtsalt vastuse küsimusele, et mitu artisti siis siia sellele hämmastavale vinüülile peale sai. Õigesti vastanute vahel järgmisel korral selle läheda vinüüli välja loosime ka. Ja nii lihtne ongi. Aga mehed, mina tänan teid, et te tulite natukene siia täna sellest lahedast kogumikust rääkima. Ja suur loomulikult. Ja tuletan vaatajatele meelde, et kui jälgite seda kõike õhtule ja veebist, avatud on anonüümne kommentaarium ja YouTube'is on all olemas likei ja subscribe'i nupud.